Tahu sih, kan? Sudah, sudah. Sané lanang durung rauh. Durung nika. Om Swastiastu. Swastiastu. Rahajeng semeng. Rahajeng semeng. Nggih, malinggih dumun, malinggih, malinggih. Nggih, suksma aturang titiang ring semeton sané sampun rauh ring rahina puniki. Nggih, mangkin sareng sami iraga jagi nyangkepin indik lomba balon basa Bali ring rahina Wraspati. Nah, sané mudi lomba? Titiang kayun nyaranin ide lomba, inggih punika kaligrafi, aksara Bali, lan satua Bali. Tiang sami madué ide lomba, cecimpedan lan pidarta, luung masih. Lamun kénten, ngiring iraga sareng sami nglarang voting. Lomba-lomba nika sané jagi kalaksanayang 2010 manten, nggih? Nggih. Nggih, nggih. Sira sané milih kaligrafi? Nggih. Sané milih nyurat aksara? Sané milih masatua? Sané milih pidarta? Sané milih cecimpedan? Artiné, lomba sané kalaksanayang nika kaligrafi, pidarta, lan nyurat aksara Bali manten, nggih? Nggih, becik. Pidan iraga nyangkepin hadiah-hadiah lomba? Ring patemon selanturnyané dados? Nggih, dados, dados. Nggih, mangkin ngiring ngebostan mekanisme lombané. Nggih, sampun sepakat semeton? Sampun. Nggih, lamun kéto iraga sareng sami sampun dados mamargi ka jero soang-soang, nggih. Nggih, suksma. Nggih, suksma. Nggih. Suksma nggih semeton, bénjang sangkep malih nggih. Tiang sih ten kayun masekepan. Tiang masih sing kayun. Tiang sih dados-dados manten nggih. Suksma nggih semeton, bénjang sangkep malih nggih. Tiang sih ten kayun. Artiné lomba jagi kalaksanayang. Ini sampai ke kene. Sampai ke kene dulu, biar kene ya, biar kene. Hah? Oh.